Nettmeslay ɣef tayri d leḥmala. Ihi nekkini ad awen-d-iniɣ, leḥmala kul ass, mačči yiwwas. Aṭas n wid d tid i yettemqellaɛen am umcic akked uɣerda, ttnaɣen ṭul useggas, imi ara d-yaweḍ tameɣra n tayri, la Saint-Valentin, ad yazzel, ad s-d-yawi ijeǧǧigen, ad s-d-yawi ccikula, ad s-d-yawi tirezzaf i wakken ad tessusem. Ihi ad awen-iniɣ nekkini d acu i ilaqen ad txedmem, amek i ilaq ad txedmem ticki i tebdam trekkmem, ticki i tḥemqem, ticki i tebɣam ad tennaɣem. Ihi di tazwara teẓram irkelli, ticki imdanen reffun, ḥemmun. Ihi mi ara teḥmum akkenni, wakken ad tismiḍem, d acu i ilaq ad txedmem? Uqbel ad tebdum leɛyaḍ, uqbel ad tebdum amennuɣ, ɛerḍet ad terrem nnefs ar daxel tlata tikkal. Akka, ad d-tessufɣem nnefs, sin akin ad terrem ɣer daxel tlata tikkal, alamma tuɣalem ad tersem neɣ ad yethedden lxaṭer-nwen. Am akken daɣen mi ara twalim iman-nwen, tameṭṭut d urgaz, tebɣam ad tennaɣem, tebɣam ad tɛeggḍem, din din ruḥet myuṭṭafet afus. Tameṭṭut ad teṭṭef afus n urgaz-is, argaz ad yeṭṭef afus n tmeṭṭut-is, akkagi ad temcebbakem. Mi ara temyuṭṭafem ifassen-nwen, imir ad twalim belli ad d-tali tayri. Ad tennefsusi lɛeqliya-nwen, lxaṭer-nwen ad yers, u ad bdun akkagi idammen-nwen ad uɣalen s amkan-nsen, atqelleq-nni ad iruḥ. Yakan, imi ara temyuṭṭafem, imir imir ad d-tuɣal tayri. Ihi, ilmend n wayagi, mi ara twalim iman-nwen tḥemqem neɣ terfam, ɛerḍet ad temyuṭṭafem ifassen-nwen i wakken ad tsusmem cwiṭ. Am akken daɣenni tzemrem ad temḥebbam. Ayɣer? Acku tameṭṭut mi ara tessers aqerruy-is ɣef yidmaren n urgaz-is, ad tsel amek i yekkat wul-is. Wargaz mi ara iḥebbi tameṭṭut-is, ad tt-id-yeṭṭef, ad tt-id-yezmeḍ akkagini ɣer ɣur-s, ula d netta yettḥulfu amek yekkat wul n tmeṭṭut-nni-ines. Ihi, imi ara txedmem akkenni, urfan ad ruḥen. Zemreɣ ad wen-iniɣ, ticki terfam, ticki tennuɣnam, ticki tebɣam ad tennaɣem, mi ara temḥebbam, ur ttwalit iḍelli, ur ttxemmimet i uzekka, ur ttwalit ayen yezrin, wala ayen i d-iteddun. Smuqulet kan ɣer tallit-nni, ɣer lawan-nni, i wakken ad tennefsusi tfekka-nwen, i wakken ad ruḥen wurfan, i wakken ad tezdi tayri.